Heddi, dyn ni yma I ddysgu Sbaeneg. Ond dyn ni'n mynd I wneud mewn dau ffordd hollol wahanol. Ydyn, mae Rhianna a Tristan am fynd yn erbyn ei gilydd I ddysgu'r iaith Sbaeneg, ond mewn ffyrdd gwahanol. Mae Tristan am ddefnyddio'r app Duolingo, tra bod Rhianna am gael gwers breifat am dros awr. O'n i'n hoff o'r ysgol, o'n I bach o teacher's pet. So, edrych mlaen i'r sialens, dwi'n credu bydd yn hwydd. O'n i'n rili mwynhau ysgol, lan at lefel A, lle nes I troi mewn I rhyw fath o rebel without a cause. Nes I ddysgu Ffrangeg yn bach, so oedd hwnna'n oce, ond nes I diflasu gyda fe. Fi wedi dysgu ieithoedd yn ysgol, nes I dysgu Ffrangeg, bach o Sbaeneg, ond sa'n cofio dim byd. Yr unig beth fi'n gallu cofio yw mynd mewn i'r dosbarth a bita loads o cig a olives a pethau rili neis, a sa'n cofio dim byd am yr iaith. Fi'n credu bod da fi'r edge ychwanegol na. Fi'n competitive iawn, fi'n reit hyderus, a fi'n barod am laff. O, fi'n mynd I curo Tristan yn bendant. Fi'n mynd I channel o mewn I inner SWAT days fi a rili gweithio'n galed. Gewn ni weld am ni. Gyda'r app yn ffordd lot rhatach o ddysgu'r iaith, mae hi'n amser profi pa un yw'r gorau. So mae'r app Duolingo yma mynd I helpu fi I ddysgu Sbaeneg trwy ddefnyddio lluniau, trwy ddefnyddio rhywun yn siarad â fi, gofyn cwestiynau fi. Ti'n ateb cwestiynau, trwy dyfalu pa un yw'r un cywir a mynd o fyna. Fi yn berson reit technolegol. Fi'n offi Snapchat, Twitter, popeth fel yna. So fi'n meddwl bydd hwn yn ffordd da I ddysgu. Hello, I'm Nuria. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm your Spanish teacher for today. Hello. Take a seat. Mantais o ddefnyddio'r app yw bod ti'n gallu dysgu pryd bynnag, fi'n gallu dysgu fyma just mewn hwle really chilled, bod fi'n gallu gwneud pryd bynnag fi moyn. Welcome, bienvenida. Bienvenida. Very good, muy bien. Muy bien. Mae fe'n anodd weithiau bod mewn dosbarth pan mae fe'n boeth ti fas, ti ddim really moyn bod mewn dosbarth, ond fi'n gallu just bod ar ffôn fi tra'n dysgu yn yr hael. You need to say, yo soy de Cardiff. Oh, yo soy de Cardiff. Very good, Thank muy you. bien. Credu taw un o'r problemau yw, os ti moyn gofyn cwestiwn, bod ti methu really gofyn I rhywun. Mae rhaid ti just cario ymlaen gyda'r system. Cos mae'r system yn meddwl bod ti'n gwybod popeth, ond dyw e ddim. Ond os ti mewn dosbarth, ti'n gallu gofyn cwestiwn pryd bynnag ti moyn. Me gusta, no me gusta. Me gusta, no I me like. gusta. Yeah? Okay. Me gustan los libros. Me gusta los libros. Okay, you understand? Yes. Yeah, good. Mae fy mond yn really dysgu fi beth yw fel bara, neu dŵr, neu beth yw dynes, beth yw dyn. Fi moyn rhywbeth mwy amdano sut fi'n gallu dechrau sgwrs neu rhywbeth fel yna. Fi'n credu bod hwnna'n fwy handi. Hyd yn hyn, mae'r gwersi bod yn eitha odd. Gan bod fi newydd dysgu am be fi'n hoffi a be fi ddim yn hoffi. Ond ddim rili wedi dysgu'r geiriau fi'n hoffi neu ddim yn hoffi'n dda iawn. No me gusta la lluvia. Muy bien. Muy bien. Lluvia. Lluvia. Yo so un hombre. Fi di newid pasio lefel 2, so fi lan I lefel 3. So mae'n iawn, ond oedd rhaid fi symud I gael signal o Wi-Fi. So mae'n bwysig iawn bod yna Wi-Fi ar gyfer y app yma achos bod chi angen clywed be mae'r person Sbaeneg ma'n gweud. Fi'n credu os oedd da fi rhywun yn dysgu fi, bys ni siŵr fod yn gwrando mwy, ac hyn o bryd fi bach fwy chilled, ac fi'n edrych ar ffôn fi jyst yn bach fwy chilled. Pasarlo bien. Pasarlo bien. When you go to the disco to dancing, say, pasarlo bien. Pasarlo bien. Yeah. Gracias. Buenos días. You like it, the lesson? Yes. ¿Te gusta la clase? Me gusta. ¿Te gusta la clase? el español? El español. Me gusta la clase el español. Muy bien. Gyda'r ddwy wers wedi dod I ben, amser i'r ddau gael eu sgwrs gynta'n Sbaeneg. Hola. 1, 2, 3, 4. Estoy aprendiendo mucho español. Me llamo Rihanna. ¿Cómo te llamas? Hola, mi nombre es Tristan. Yo hablo español. ¿Cómo estás? ¿Cómo te llamo? ¿Cuántos años tienes? ¿Cómo te llamas? Sí. Yo soy galesa. ¿Y tú? Sí. Me gusta ese. Yo amo Cheryl Fernandez Versini. Me gusta el sol. Sí. Me voy a Lanzarote en una
Sim Anna. Two babies? Two baby? Ie, newn ni adael i fyna fi'n credu. Pwy yn illodd? Fi, yn Wel, bendant. yn amlwg, Trystan Ap Owen nath ennill, Trystan Ap oedd ar y ap nath ennill. Oedd brawddegau fi a geiriau fi just yn llawer mwy ddiddorol ac yn well a rhywbeth byswn ni actually yn defnyddio. Oedd da Rhianna athrawes ei hun. Nes i mynd allan o ffordd fi i ddysgu fy hun. Ma' hwnna'n cymryd lot o ymdrech. Oedd hi ddim yn gallu siarad Saesneg o Tristan yn Wel, oedd da fi ap ar ffôn fi. So oedd hwnna'n golygu bod fi wedi mynd mewn i'r ymdrech, o'n i na yn dysgu fy hun. So ar diwedd y dydd, Trystan Ap oedd ar y ap sydd wedi ennill y sialens yma. Diolch yn fawr a gobeithio gweld ni chi eto. Hwyl, adios.